Абы ипкъ иткӏэ ди щхьэкӏэ дызыхуэсакъыжын щхьэкӏэ, нэгъуэщӏхэри абы щыдгъэшынэн папщӏэ, ара мыр зытеухуэжар икӏи диным теухуауэ зыгуэр жыпӏэныр, зыгуэр къоупщӏу жэуап птыныр, абы зэреджэр фэтуа, фэтуа птын жиӏэура. Фэтуа птын, фэтуа щхьа цӏыхум уеупщӏын, ар зытым лӏо зэреджэр муфтий жаӏэ, ара? Муфтий. Муфтийр ӏэмал имыӏэу иджыпсту къыдгурыӏуэраӏым, къулыкъу гуэр иӏэу зыщӏыпӏэ дей щӏэсыраӏым. Атӏэ диным теухуауэ жэуап птауэ щытмэ, пхьауэ щытмэ, уэ фэтуа птауэра, уэ умуфтийура абы теухуауэ. Ауэдэу къатщтэу щытмэ, мыбдеж муфтий зыкъом щӏэсщ, ара? Псори жымыӏэми. Абы игъэзащӏэ къалэным теухуауэ Аль-Къарафи жери имамышхуэ гуэр щыӏэ маликийхэм яйщ. Абы ар къызэриӏуатэр ауэдэ жэуап зыту динкӏэ псалъэу утыкум итыр Алыхьымрэ Алыхь Тэхьэлэмрэ абы къигъэщӏахэмрэ и пщылӏхэмрэ я зэхуакум дэтуращ. Мыр Алыхьым жиӏащи, мис абы жызоӏэж жиӏэу. Алыхьым къыжриӏэу, езым мыкӏэ жриӏэжу. Алыхьым къыжриӏэу, мыкӏэ езым жриӏэжу. Тэрмэшу я зэхуакум дэтуращ жерикӏи. Тэрджуман жаӏэ. Мис апхуэдэу игъэщхьа. Абы къригъэкӏыр ӏуэхур шынагъуэщ жиӏэурэ, ӏуэхур шынагъуэщ жиӏэурэ, ауэдэу Алыхьымрэ мыдрей цӏыхухэмрэ я зэхуакум удэувэну. Нэгъуэщӏ жыӏэкӏэ гуэркӏэ жиӏа ар Ибн аль-Къайим, рахьимэхуллах, а имамышхуэм. Ар зригъэщхьар пащтыхьым и цӏэкӏэ, къэрал тетым и цӏэкӏэ, къэралыщхьэм тетым и цӏэкӏэ зыгуэр жыпӏэу, ӏэ щӏэбдзу, мис ауэдэу утыку итыныр. Мис ауэдэ абы иригъэщхьа фэтуа зытыр. Ауэдэ къалэн зи пщэ дэлъыр пащтыхьым и дей, пащтыхьым и ӏэр щӏидзыну хуиту, пащтыхьым и цӏэкӏэ псэлъэну хуиту, пащтыхьым и цӏэкӏэ зыгуэр къыдигъэкӏыну хуиту, абы нэсар, абы нэхъ лъагэ зыри щыӏэкъым а къулыкъум теухуауэ, пащтыхьым иужькӏэ къакӏуэр ара занщӏэу. Мис абы иригъэщхьа Алыхьым и цӏэкӏэ псалъэ цӏыхум, Алыхьым и цӏэкӏэ ӏэ щӏэбдз хуэдэура, мыр Алыхьым жиӏащи, мис абы теухуауэ ӏэ щӏызодз. Ар мыра зэрыщытыр, нэгъуэщӏу щыткъым, жиӏэурэ. Япэ дыдэ ауэдэу ӏэ щӏэзыдзар хэт? Хэт япэ дыдэ ӏэ щӏэзыдза мы диным и кӏуэцӏкӏэ? Бегъымбарра, алейхи сэлату уэсселам. Абы иужькӏэ хэт? Сахьабэхэр, абы иужькӏэ табиинхэр, табиӏут табиин, мис апхуэдэрэ нобэм къыздэсым къокӏуэ. Абы къигъэлъагъуэр сыт? Абы къигъэлъагъуэр а ӏуэхур шынагъуэра сытым икӏи. Уеблэмэ езы Езы Аллахь Тэхьэлам езы дыдэм нэгъуэщӏым дзыхь хуимыщӏу сэ езым къызыхуигъэнэжауэ щыӏэ. Модэкӏэ къоупщӏу щытмэ, езы Аллахьым къыбжиӏэнущ абы и жэуапыр, жиӏэу Къурӏэным къыщокӏуэ аят зыбжанэ. Естафтунак жиӏэу къригъажьэу. Естафтунак жиӏэмэ, къоупщӏ, фэтуа щхьа зыкъыпхуагъазэри, езы Аллахьым фэтуа къывитынщ жерикӏи, адэкӏэ жэуапыр къокӏуэ. Мис а ӏуэхур зэрышынагъуэм къыхэкӏкӏэ, Япэ ита щӏэныгъэлӏхэр, имамхэр а ӏуэхум зэрыбгъэдыхьэу щытам щыщ щапхъэ гуэр къэтхьын. Абдуррахьман ибн Аби Лейлэ, рахьимэхуллах, ар табиинхэм ящыщу щыта, сахьабэхэм ирагъэджыжахэм ящыщу щыта. Абы жиӏэт, ар дэнэ щыпсэуар? Мадинэ къалэ. Мадинэ къалэ, абы дэт мэжджытым, бегъымбарым, алейхи сэлату уэсселам, и мэжджытым и кӏуэцӏым сахьабэхэм щыщу щэрэ тӏощӏрэ. Мис ахэм сабгъэдэса, жиӏа, ахэм сахэта, ахэм щӏэныгъэ къабгъэдэсхащ. Мис а щэрэ тӏощӏыр щыщу абы зы цӏыху яхэтакъым. Зыгуэр къеупщӏа иужькӏэ, мобы еупщӏыж, сэ укъызэмыупщӏу мобы бгъэдыхьэ, жиӏэу жызымыӏэ яхэтакъым, жерикӏи. Зыгуэр еупщӏыну бгъэдыхьауэ щытмэ, занщӏэу мобы уеупщӏам нэхъыфӏт, жиӏэу. Модрейм бгъэдыхьам, модрейм уеупщӏам нэхъыфӏт, жиӏэу мис апхуэдэу кърагъэкӏуэкӏыу щытащ, жерикӏи. Ар нэгъуэщӏ щӏэныгъэлӏи жиӏэж Шэӏби. Мис апхуэдэу цӏыхур кӏуэти, еупщӏти, жи сахьабийм. Мобы еупщӏ жиӏэти, адрейм дей игъакӏуэт. Адрейм адрейм дей игъэкӏуэжт. Адрейм адрейм дей игъэкӏуэжурэ, къекӏуэкӏыурэ япэ дыдэ зыбгъэдыхьам дей къэсыжт. Итӏанэ абы жэуап иритурат, ауэдизкӏэ щышынэт а ӏуэхум икӏи и шынагъуагъэр къагурыӏуэти. Абы нэгъуэщӏ зыгуэри къыхэпх хъуну, мис апхуэдэу зыгуэр къоупщӏаӏэ, а упщӏэм и жэуапыр бощӏэ, уеджа, хыбощӏыкӏ, бощӏэ. Ауэ къэпсуи нэгъуэщӏ езытыфыни щыӏэ, ауэдэм и дей уэ къалэн пщыхъукъым абы жэуап ептыну. Зыгуэркӏэ иумыту щытмэ, дауэ уэ къоупщӏа, бощӏэ. Пщӏэр жумыӏэну ухуит, ар щӏэныгъэр гъэпщкӏун, щӏэныгъэр бзыщӏын жиӏэм хиубыдэӏэ жиӏэнкӏэ хъун, ауэ мис мыр а жытӏам и дэлил. Нэгъуэщӏ ар жызыӏэн гуэр щыӏэу щытмэ, уэ уи пщэ думылъхьэжыну ухуитщ, ӏуэхур зэрышынагъуэм къыхэкӏкӏэ. Щӏэшынагъуэри гурыӏуэгъуэ, уеблэмэ гуэныхьми нэхъ ин дыдэм хабжа, абы нэхъ гуэныхь ин щыӏэм жаӏэ, щӏэныгъэншагъэкӏэ диным зыгуэр хэжыпӏыхьыныр. А Аллахь Тэхьэлам нэхъ ӏей дыдэу хьэрэм ищӏахэр, нэхъ ткӏий дыдэу имыдахэр кърибжэкӏыурэ, иужь дыдэм иту къакӏуэр фымыщӏэ Аллахьым теухуауэ жыфӏэныр жери къокӏуэ Къурӏэным. Ар иужь дыдэу къыщӏэкӏуэжар абы псори къызэщӏеубыдэжри аращ жаӏэ, псом нэхъ шынагъуэжщ аращ жаӏэ. Щытмэ, модрей хьэрэмхэр псори уэзыгъэлэжьыжыр сыт? Щӏэныгъэншагъэра. Аращи, щӏэныгъэншагъэкӏэ диным ухэпсэлъыхьыныр езы ширкым нэ нэхъ ин. Ширкым нэ нэхъ гуэныхь ин щыӏэкъым, дощӏэ дэ ара? Ауэ ширкыр къызыхэкӏыжыр сыт? А щӏэныгъэншагъэра. Саид ибн Джубейр, рахьимахуллах, фощӏэ хэтми. Хэта? Табиинхэм ящыщу щыта. Саид, рахьимахуллах, тӏалакъ ӏуэхум хэпсэлъыхьыхыу щытакъым, жаӏэ. Зыгуэр къеупщӏу щытмэ, тӏалакъым теухуауэ, игъэкӏыжын, развод жыхуаӏэм теухуауэ жэуап иту щытакъым, жаӏэ. Ауэдиз щӏэныгъэ бгъэдэлъу щыта пэтрэ. Лӏо и щхьэусыгъуэр? И щхьэусыгъуэр Хьэ умытрэ абы теухуауэ жэуап фэтуа хьэ умытрэ жаӏэу къыщеупщӏым, абы теухуауэ сыщӏэмыупщӏаи къэзмыщӏаи зыри щыӏэкъым, жиӏащ сэхьабэхэм я дей къыщысщӏа. Ауэ хьэлэлыр хьэрэм сщӏыну, хьэрэмыр хьэлэл сщӏыну сыхуейкъым, жиӏащ. Сыхэӏэбэну сыхуейкъым. Абы къикӏыр, абы къикӏыр зыгуэркӏэ абы я тӏалакъыр тӏалакъ мыхъуауэ щыту щытмэ, хьэлэлыр хьэрэм щӏыну. Нэгъуэщӏу къыщӏэкӏыу щытмэ, хьэрэмыр хьэлэл пщӏыну ара? Жэуэду я зэхуаку удоувэри зэлӏзэфызым, е фызбгъэдэс хъунукъым жыбори, хьэлэлыр хьэрэм бощӏ, е фызбгъэдэс хъунущ жыбори, хьэрэмыр хьэлэл бощӏ. Ар бетэмалу ущыу зыгуэрым утехуэнкӏэри хъун. Ибн аль-Мункадир а имамми ара жиӏэр, щӏэныгъэлӏыр жи, Аллахь Тэхьэлэмрэ цӏыхухэмрэ я зэхуаку дохьэри жи, а зыдыхьам къызэрыдэкӏыжыным ирегупсыс жи, а зыдыхьам къызэрыдэкӏыжыным ирегупсыс. Щӏэныгъэлӏым зыгуэр щыжиӏэм и дей, фэтуа щитым и дей, жыхьэнэмэм лъэмыжу тралъхьам хуэдэ щыӏэ, лъэмыжу тралъхьам хуэдэу, мыдрей цӏыхухэр зэпрыкӏыну. Мыбы дызэпрыкӏынущи, уэ тегъуалъхьи дызэпрыгъэкӏ жаӏэу. Дыноупщӏынущи, Алыхьыр зыхуейр къыджеӏи, дэ абыкӏэ дыкъакӏуэ, уэ ухэхуэми ягъэкӏыну. Мис абдей ара пэж дыдэу зэрыщытри, мис ар зыхэзыщӏэж цӏыхум, цӏыхур егъэлеяуэ зыхуэсакъыжыну, мохэр згъэунэмэ, хьэ сэ зызгъэунэхъужыну жиӏэну. Ауэ абы емыгупсысым, атӏэ дунеягъэ ӏуэхум егупсысым, мыр мыбы жезмыӏэмэ, зыгуэру къыщыхъуну, мыр мыбы жызмыӏэмэ, си пщӏэр ехуэха хъунущ жиӏэу, мис апхуэдэ гупсысэ мышыухэм, гупсысэ лъахъшэхэм зрихуэ, ар абы егупсысынукъым. Атӏэ иджыпсту къекӏуэкӏра зэгупсысыну. Имам Абу Хьэнифэ, рахьимахуллаху тэхьэлэ, сэ щӏэныгъэр бгъэкӏуэдыжащ, уагъэщӏар цӏыхум ебгъэщӏэжакъым, уагъэщӏар акӏэ бгъэкӏуэтакъым, жаӏэу, мис апхуэдэу къызэрызжаӏэнум сытошыныхь, ар мыхъуатэмэ, зыми зыри жесӏэнтэкъым диным теухуауэ, жиӏэ. Зыми зыри жесӏэнтэкъым диным теухуауэ. Езыр зыгуэр згъэунурэ сэ хьэ зызгъэунэхъужын хуей, жиӏэ. Зыгуэр згъэунурэ хьэ сэ зызгъэунэхъужын хуей. Лӏо абы къикӏыр, зыгуэр згъэунурэ сэ хьэ зызгъэунэхъужын хуей жиӏэм къикӏыр сыт? Лӏо абы зыщӏигъэунэхъужыр? Модрейри зыщӏигъэунэр сыт? Тӏури унэ хъунуӏэ? Модрейм-тӏэ еупщӏа щӏэныгъэлӏми, сэ абы и ӏуэхур зэфӏэкӏа, абы къызэрыжриӏэу щытмэ, пэжми пцӏыми абы и ӏуэхур зэфӏэкӏа, абы и гуэныхьыжым ар. Ауэ мыдрейм мыдрейм зыгуэркӏэ щыуэу щытмэ, унэхъуауэра, мыдрейм зыри хэкӏыпӏэ иӏэжыну. Мыдрейм хэкӏыпӏэ иӏэ. Аль-Хъатиб аль-Багъдади жери икӏи щӏэныгъэлӏ щыӏа абы тхылъ, мис а фэтуам теухуауэ, щӏэныгъэм теухуауэ. Псалъэ щӏэныгъэлӏымрэ зэпсалъэ мыдрей цӏыхумрэ я зэхуаку дэлъын хуей зэхущытыкӏэхэм теухуауэ щхьэл хьэлэмэт куэд гуэр итха абы. Мис абдей щетх цӏыхур жи а фэтуа итыну, диным теухуауэ зыгуэр жиӏэну, абы и нэ къыхуикӏыу. Сэ къызэупщӏарэт, сэ абы и жэуапыр абы жесӏарэт, жиӏэу мис ауэдэу абы и нэ къыхуикӏыу щыт цӏыхум, щыт цӏыхум. Алыхьым и ӏуэхур къыдиӏыгъ хабзэкъым, къыдиӏыгъ хабзэкъым. Атӏэ утыкум къренэ, жиӏэнур имыщӏынури зыфӏегъанэ, зыфӏегъанэ. Ауэ езыр хуэмейуэ, фӏэмыфӏу мис ауэдэу утыкум ихуа, езым имытмэ нэгъуэщӏым имытыфыну мис ауэдэу хъуа и ӏуэху. Мис ауэдэм и ӏуэхур Алыхьым къыдиӏыгъ. Ауэдэм и ӏуэхур Алыхьым къыдиӏыгъ. Сыт хуэдэ ӏуэхур ара къапщтэу щытмэ, Алыхьыр, Алыхьым и цӏэр лъагэ пщӏыну, Алыхьым и арэзыныгъэр къэблэжьыну утыкум ущихьам и дей къыбдеӏыгъ Алыхь Тэхьэлам. Ауэ уэ уи щхьэр, уи пщӏэр пӏэтыну, уи цӏэр къыхэбгъэщыну мис ауэдэу щӏыпӏэ уихьауэ щытмэ утыку гуэр лъахъшэ ещӏ Алыхь Тэхьэлам цӏыхум и ӏуэхур. Ар имам Абу Юсуф и рахьимэхулла и псалъэу щыӏэ. Дапщэрэ жиӏа утыку сыщихьэм и дей мис мыуэдэу дерс ситыну е сэ сщӏэрэ мэджлис гуэрым хэсыну. Ауэдэм и дей мыбыхэм зыгуэру закъыщызгъэхъун, щӏэныгъэ зэрызбгъэдэлъыр къезгъэщӏэн, нэгъуэщӏын жиӏэу мис ауэдэу ауэдэ гупсысэ гуэр си гум къыщыкӏам и дей си напэр темыкӏауэ зэи сыкъыхэкӏыжакъым а ӏуэхум жери. Ауэ Алыхьым и арэзыныгъэр къэслъыхъуэу, сыгузавэу, сышынэу утыкум сихьауэ, си пщӏэр ӏэта мыхъуауэ зэи сыкъикӏыжакъым жери. Ауэ ар къызыгурыӏуэну хэт? Апхуэдэу зэгупсысыжыфынур а тхьэшынагъэ зыхэлъ цӏыхура? Апхуэдэу ар къызыгурыӏуэжыфынур икӏи Алыхьым и пщӏэр иӏэтами, и пщӏэр имыӏэтами къызыгурыӏуэжыфынур и ӏуэхур зэгъэзэхуауэ щыт цӏыхура? Мырауэ и ӏуэхур зэхэзэрыхьауэ, ауэдэ куэд зэхигъэзэрыхьу дунейм тет цӏыхум къыгурыӏуэжынукъым ар. Ар зэщхьыр а Сэ гуэныхь къэсхьарэ къэзмыхьарэ, Алыхьыр къысхуэразырэ къысхуэмыразырэ, уеблэмэ си шыдым и хьэлымкӏэ къызощӏэ, жиӏа зыгуэрым. Шыд дыдэри къызэмыдэӏуэжу зыгуэру мэхъу, жери. Ауэ ар къэзыщӏэфыну жаӏэ, тхьэшынагъэ зыхэлъу зыхуэсакъыжрэ зэзэмызэ тӏэкӏу щхьэприх хъуу щытмэ, занщӏэу зыкъещӏэж, Алыхьым зыгуэр кърегъэлъагъу. Мыдрей щхьэприхауэ екӏуэкӏым къищӏэнукъым ар, зыхуихьынур имыщӏэу мис ауэдэу и гъащӏэр ихьыну. Ар а и шынагъуагъэм ехьэлӏауэ, нэгъуэщӏ гуэрхэри къэкӏуэну адэкӏэ Алыхьым жиӏэу щытмэ, абы ехьэлӏауэ.